Хакас жона гибрлерна прсе алжыларны шылгудурлер паржок неменнан сейлер булша. Алжы болганы ивде иң улы кызы. Бох гибрлер хостер Хакас жона пстың чирдерде орнығып шуштап шыткан басқа жонарға баршин толдырасынын көзсүн. Анзына көздеглердин прсе илба кадаша тузунда пстың чирлер зер ыстырган жонун көбүзе амда Хакасида шуштап шыкканы. Оларға инсит қызыл ыстық түсті, орында хакастар ең бастап иреге кірген қызларге болзып, олардың арлызына, ұлығылысына тұрысқанар. Орындағы шын болсын болар? Ну, конечно, болсын. Тады жоғын молодец шын. Олардың үшін и ұстар бұспырайды. Атпас, кеде олып осылам ұлып праздник білет бір ұшыз. Мен мұны дөлем мұнда құлшы білемін. Мен мұнда правым, пісям. Хойлы запамен, правым, пісям. Мұнда тоғы бұрайды. Унарлыпшылар Хакасида, хакастарның піршін жіле жұтан кізлер пісті тамырлан барғанар, чепостарының кибірлерін ұндубанар. Аға хуза пістің жұның жұты сондайларына көніп барғанар. Цар ерепшеді алжы болғанда, олар пісті немец жонның шарпсық шестерінің сейланар. Кече келгенді болғын ханыт көп, стығарыңыз болғын. Бұрай это самый көп жақсы болған кеже. Астерет бүн келгесі бұрай шоғыл. Но идеп чешен ол, уже сыры парызды. Чуваштар, татар чоны, калмыктар. Ада полбасы нинжай мақшон бүнгі күнді Хакасиды чұттапша. Бұрай пір жүз кешағын. Үлгілер орта тоқ сапарғын сұлтанды, чейін пастып Хакас чоны оларына басқала бейін. Пос кызлары шели шағын ичеткіні, келген кызларге постарының культурасын келедерге прайондайлар берген. Эдипингі күнді Хакас Республикасында 30 азра национальный халық біргізі пішке керілген. Оларның прайзы пос шоуның көдірілге пасқы шонарының ынық шүргергі күстін жеді. Эди аймақ шонарының кызлары пірге үлкінір ертішелер, анда пос шоуның шая шүзін толдырысының көсіп бершелер. Неме өрністік бұл керікті өткін аралысшалар жетір. Мен Санина Дергелей, Алтайда. Мен Хакасияда үйретші, музыкальный колледжді. Мен Хакасияны хыншам, піскем дамағылыт шақсы. Менің адым Садакат, мен Ақбанда Чүртанча, мен Хакасия хыншам. Зенер, мен өзбеч қазым, адым Юлдуз. Менде югренчим. Изенер, мит адам Антон, мин паляцим, Хакасия турем. Басқа шоның тілін білгені қайдығда жерді ең бөзік арласға тұрсыя. Базы пірданы қайзы біріктіше бүнгі күнді Хакасияда шұтап шықын шонарны, қалған жы тұсты өкіз, қайықшу қалған балларны семияларға алар шөрім өткін тоқытша. Бұл жақсы керіктің базы бір тұзы сарин танық керге қайгеда керек. Орыс өбірлерінде үшелер Хакас, басқада шының балалары, Хакас үжі пабалар, әдік орыс басқада балаларына өскіріп, оларына пістің шоңының кейбірлеріне тіліне өгірдік отыршалар. Қайдал тадар шестерін пішесіңіз? Айран, халыс, бұтқы, чарбай. Чарбай үгірі. Талғам. Талғам. Хан. Кішігді сейпарға неме шұқтас толзы ұндыдуы біз. Еде пасқы шынарының балалары Хакас жерінде өз сарнерлер тақпақтар. Күні күні жер, черні челіцін, сарнаны тақпақ, чүректі қалызын. Хакас жеріне арласын шытырырлар. Инем чиры Хакасиям, эжем чиле пальдерче, эскен харас угларын, сютле чиле тадыпча, хайда рда мин парзам, сензер нандыра ойлатчам, халчан турган тагларынжа, харындаска чиле тарт. Тылчам ар да халтых чыларда астамактан астапазын аргачаны мных харазында пэстэк синё киргезен. Удыр-кёдыр улыглазып чыртаны, чонарна бректіршеткін ин улыг күз.